Just. Ila go muid bagan in cantal chan madin. San seo fach in the mes ceart a gof. Hílar leid go jocal of gan Suez. Am na bacca sin. Géir mus lefan esta no, teach lan na roisi. Scotína tí glad héna dhéanú. Níl éon mad le Jenny ogad sit ar hasalachta. Anya, na chwil sa hen go ma, go bíad am rá yan na bush. Go dé? Hey, we're see boss. Tá me just dín seo líam. Well, Lieber, was it? Hi. Colle, Robbie. Du meinst mir wen schon. Bys ar as pa me dîr bí. Dîr seo ar of fantan seo leis. Tá. Anyway, bad is a big amacht. Ach, nach goed zegt dat toch in inzien. Oh, no, had díglum. Siad am eisiau gopar i niu. Agus na bechem ni bihart Anya. By not just speak in Spanish agus tu rash. Géir mus gin chá. Okay, cheerio. Welkom toe. Gus ke húl barni gus liam ar matin. Tá met tá. Chwil me sibul sa leach mór hat trefi láhir. Oh, ní ar me mór nach na cétile. Well, nus ní hina chwil me se. Ní mór ta húra chan ala barni. Na le gas tafraca ta mis rálat. Angela, bach tú lénig go mo chud san áte beharta seo. Seán seoí? Ó, níar a copite sníana. Seogad, tá sí gentanais. Mo sé fair play agad. Goile, an chance bugad yw cainne nachlam. Agus téige gael yn seola sin, mágú teta. Ach, nach mé áin seo le súla chuine ala rudaí. Dean go bit seobal dééis da a hart an níos an seogus an leorí conta seoir leis. I bhéit sí leoga, agus mai téis agad. Ie, sinna múl se cuatú tá eile. Cos le go dé? Cosú leir igid, nó gonna beidir. Gonna? Wel, is cosú le naid yn ónsú a chólín, gur gadiú slám ó rairigid, agus gonna. Níor gona me sé dhéfa seo. Na me se chunadit, nó go dúna sémas sama. Sinna fágra me cheapú méide gur se bháil steach seo. Tá méhar te foiid gom fannáma seo. Níor córnean ar gláin man le tógu. Right. Ja, tú deanna go danig me eis gur chunne me gom héna, bhil? Brianna, sé taig nach drostam, ní tus a stór. Bhil tá cinse. Tá me láin cínte go. Dit toch kun je zeggen, zo kun je te noemen. Wie zeg je dat maar, dat zag je doen, dat maakt je nou. Nu moet je gras tegen. Brianna, niet echt haalt van moest maar de grij toe heen. Eén misje torgus kreeg een grunierheid naar de illust. Oh, had je een tjetje niet eens een kalkuloor? Misje wijn gus kerde geen weet, hè? Ha, ik heb het ook wel gelukkig. Gekomen de geslaun laat heen, ach nee. Ik heb hem bij. Ik heb vannacht niet iets soms, maar zo'n ketabaard hier in grunio zo, hè? Sst. Dat is het zicht en tjoffrey. Wacht niet even, ze Oh, moeten nee, de fight, Lord. Tag je sterren, tjoff. Maar is je juf? Zie ik het smaroot. Hier me go me chos ag a tuckridge. Zie je bij? Wanneer je afvraagt, een boel aan moeder voor. Brianna, zie je sterren is. Er is met toeslagen, dat is een grunio zo. What is it? Feel hanach the channel, the wall walkie? Wat yn iacus? Brianna, mae'n mwyn sy'n sio. Not really. Strange, I don't just move. So low down, I could see another hand on the neck of an arm shot. O, big hi'n ti gwrs. Gwrs da? I'm going to go check on my ego. Sochtier, du is niet zo mager. Dus na bij die skeel, ga je gaan nog zo. Waarom ze kort naar Janne begon, Penny? Huh?
Ja men sagart agus tína sé seaarman na spug agus ben ceúú agan thuas ar a láhaid. Sin tell, ag mé Jackruachta sin? Me se canirad. Is dochan nach neanna sé ddífar ar bí an tógal a chu siar tamlín? Tógeall? Ní thugtar an las go deir hort na leanamh Eileen. Inis ní smúna riamh hééis an bheanú seo. Well mar sé seo tiiliad a bheith chuid clasíoachta a héimeis. Ara cearta héin. Ní ra túna bhána dúna chémas sé frigid cé. Bánig é second inis. Tá mi sé hééis I chiocht a réiteach. Réiteach a Ellis chuile ghunagan. Inis. Wat is dan nog? Tom zich niet zo. Ja, wanneer moest mag die niet met haar, right? Oh, no, ze die eigenlijk zegt. Pai, ik ga goed zo. Ik had ons een deel van zo. Fuck, eigenlijk. Rano Ali, has an intro blood one. Sé dum te bute a hánacht go teachtan sa hanúh. Marach tusa ní bheith ón sin te ggóranúh. Airí as alí dat go ráidead. Guys, not here with sharpness. Tom, 1 second. Tom. Ní roiiste carta go níochtta se. Tá irid ceart ádsfein so staici hain, ó cara mór le ónhu. Ní higann tú rága. Tom, níl sam an cad bhí adal ón, agus an óir is cumlam, ach ba hosa agus ní ali bhí wáir na ba bhós. Má imíonn tú níos be áfil go Joe, Tom. Áfil? Ní higann tú go brach an tefil a tarú maga. Wat is imbi glán as do friggin mouth nóir de kit. A cholín bhí mar a genta a gin le sémas, ní hastíon éon garí eilehain. Brenna, Eileen, ní fiú iscin na bhhat é ghuiinis an maraga sin, do réir mar hiigim sin. Well a rógar a gan nára. Tá mis inse gote a héimeis nach bhí tú irid is píon eilehain. Gote cheáin. Is léir nach bhí meid sásra bís an áte haneo. 1 second, Eileen. Trochas a 5 míle an acre dúirt tú. Ach bháin lúidin na 5 míle a fuair sémas ar ghort na leanamh. So sin 5 míle dlán ar an 2 acre. Gladíocht. Cameléireacht. Ach ní étainine ben níos rééisúnaí ná sin le. Rééisúnach? Tá má gochan den seafar teachleiste Eileen. Mis ag imachtáil tusa ag teacht ná nachhfuil. Ach na ggó sib suas agus fiúháin breanú ar an áit. Sé scan na talúna bechas a. Cholín. Má tá sé sin gur imach. Scé barób. Eileen. Tá sé de rá agin. Lacha leis an thuircinn seo, nó siúla amach an doras sin gan tada. Well? Agus go dúcha déirigid bhaid. Baidéid. Is go díar le ras na Róm. Na bílig an jartin a bhils go dhéfaúta. Testa gom go maiid gur tusa gaide. Mise? Vís go go maiid na gurú sémas a tarigid sin sa bhainc. Ní honna sin sa rábhean go mise chuide. Dír mar rud a bhain leat. Bhín teh deargart na rú sémas a dhéile a gairdí faúta. A creidn go tú dréim leis sin. Ní mé bhí am. Ba sin tú me? Go bí díir tú. A cai tú adbal go gorn se casúpa jazz sa scíal. Má tá rud cinint ar dintí ná dáine aber amach é. Wat is... Kan sé díri me an dói a hain Andy leat mar bheith scláí bagan. Cáspil seo teacht? Wel is siofn is de mahe. Min cai sé go fecinn tú hen sin. Tíidir se le main inniu. Gur aber mre I aber tí. Magar ar de bhí sé, the wine dal suas. Hon I iechyn é. Anya, ní a sam cén ábhar cosí de atá Atlandi. Ach tá mé inseach dit. Tá mé gairí anna bhréinde. Tá chuir teartta bhfuil? Leichan na dail. Ar an nóla bet tú le teán cúne de bhaifrind. Sin á síla ráid? Thuas seall, híos seall. Bícha deonacht. Tá má buir fad a chiroblaide tam. Is mór a chaúin car mai. Gur mai go dail. Lecinn dúir tú na bé? Se le dail. Héag, lecinn sin de tam. On the house.
Níor samsa go baintach bhí nó. Hello, ma se hamara. Heb a gaith mas na hasan út is airta. Tás agus mis leis. Cyntaid am agus sagart ar a bhean ar éist. Melda be? Yeah, cap na bhean. Bud na hos ma cuioine ar bhí sé caint ar a marta cwp tiach le chéile rís hús na fláis. Ja, ní sam mé an airtin go fáilte rih é sé cean bhé le tam. Díoch a telí caint hí na mar mar se. Amsúmáide fecam go mhairige dacham na cíal. An túte chuir pe bealach ar fad go bra clia agus sruúlik níle séarpaid. Brian, bhí sé gur bh chuúach le na bhéan a milta na réiretain sagart árá. Spegíbre hí meltíí go mar se sadar néala. Agus in níor támas fiar. Dingistelet. Wat tá mar an dúána chuúire. Seachan go an se sí a bá chéile leis an lúdar man se me póstaige. Sá fáda hí me síte le meis. Leim dé. Nína diagrostar an máid. Cai tú adháil, níl cailir hí mar láthair. Níl, ach an fiú 7,000 é. Ar a leid. Well, ceir di capint you go. Well, a cholín níarn tú in bréig, spran garí é, ceapadúir. Ina riar a cholín, ní hen cinna láthra bhí mar de cuarta. Gus ceir tá mí cheart leis. Níl an rách cohálan le gart na leanamh. Nes? Na rúpa le go mo gurí cortúach na farge. Tá sé bhain is fellóna ná gart na leanamh. Ní teach déanú me séar bhór as na rón agus chuúgnú méid má hágann tún pecera. A 7,000 bhenig súla ní smó. Ní tú dí. Ní an neartta tamid gom bhíháilha. Déar mu 10,000 mar sin. Hálín, chunne frigin grímartain. Chaite frigin úscám? Níl is ag am cholín. Fós is mór an Féic sin a bharge, legan sin é 60,000 lán. Agus go rás tíimris agus siochan éidir. Siochan. Hólín, mis atá. Héra, ní bheith me bhád cóirlín. Ní bheith tú bhád cen áit. Héimeis? Héimeis? Seáid. Sto go bhid siad a fad a caint fum thuas an son. Ná bacló, ba duine éigen eile déine imní dómhan seach an segan, fan go bheice tú. Snéanad céanna dúirtónam nar a hádan rotsan le meccan a rig. Is nach an ceart aige? Snéthg le chéile sin as agat an tachtra san. Tá sam. Agus bé óna tháinig chúmsa, níon slí ar a timppel. Níl aine a rá bhallart, Ali. Bhí gráige am an Thompson. Is cumlum cad a cheapan éon eile. Bhí. Tám cinnte go rá. Se cho cnátalam, cho séomh, cho tuiscnach. Chuinnéad. I féadla mé sé riún go bhfuil sé méhuam agus nach cíime go dóiríiste. Tó go bog é, Ali. Gan heb go gunna san roiige an lás na hána seachú. Gan heb ná dhéistíos leis. Ar ceintú ná deolas. Hólín
agus a héhar tá sé bedéis. Cén geú cheapú tá tú dúna se fricin boscasin a chaile chlofa an ní maine na boscasin duna bána. Ar an nabícha cátal sin rom. Anú ní rom se a cuatú bris go bheith cham le blogam teis na mé. Ara mu sé briscaí mo hóin go dachta do chuid bregaú a chaile chlofa. Ara tá go boga héimeid tá mé cinnte ar a séracha. Chlóra go dogur an fricin cúplaí. A héimeis. Cholín scuiles. Conús méhainte. A chuna sem choraisib. Ósta féra. Ca me sí síos tá me go tuirse. Ó agus tá tinnis cín eisteachna agus tá mo chléigen náscailt. Nach deachar a síilte heiscin tinnis freisin a réite. Ás tú dúirt. Cum leiscin leis chuiste har bheith tug me na glóí seás fuair gasan, tú ceach leor Angel. Ní ra bhena cecinn mit sa stíon seo Ríca. Mar meisteach an leir le Ellie. Ellie bhachta créator. Bhfuil am rabí ar Jason a bheith teart na bháile? No, Níl. Ní bhór sé an scéal a fós fá Angel. Na scríomh seagad? Níor scríomh. Má sé far teag litir bh coppla seart ne háin. Céirt? Tá sé an Amsterdam tá mar deanú. Amsterdam? Sabal amach tíis sin. Tá litir bhui sa stéime tá tú a dhéirí. Bheach sé sin go héintach mar a bhiste leat. Pana is bomma just you ma. Wel sgwt, ta sé gyr anar doedje sin fod i mo hana rire. En ein major un tysada. Chwyd teg o hanta sias a geru. Sifal na wal? Sian i fe ma wad. Ho, sgôr mil o cholin. A chwyl tu chwaid ire. Na chwyl se sin har ceian. Agus rhaid go chom aidirn idir sémas agus me héin. O, wel is man slam sgôr mil o fres yn bych sed. Sým bór gyd cynse. Hier na ceichretiacha. Is clesach am mac an seil. Ha, dyd ar ogr clesach. Anam de ali fan second. No hinedd, is cwmlew cadentw. Ni hi gymig y dogans gyfies fel tro fe hegod yn ferson gan trocht ar e chosant. Níl am a chosant. No, Níl. Níl am ac ra, nac Tom o fi yn locht. Na Jane mis jarmad gra bwynteg o'n le sio choma. Melt ag yn bitogson. Ali, Níl am ac a gynch yn y ffyrne. An eirne. Si an éirne mar dear tú hé ag ar hitar an rála chéile. Sinní an éirne agad Ali. Agus cha tam le taobh na bhí sé síochtna leis agus níos tá ón marmh. Cáfad a chosant ar sin. Oh, God. Look, fiad is it a rárodí na bheith háimse do bheile. Oh, hí, tá fáin a gom. Leisceil? Ali. Tá sí go ceandána sin uair an gurntí as man fiabhar mé. Tá sé bert trína chéile hé sé méidir chóirla. Dástócha. Ja, ní gur mé a déhúla tám náin radach. Ní féidir am gan trú a bheith agam dó. Ní líne aige. Agus céas ceantí lei sin. Ní bhfuir seach a méidir bhí goil róch a fad is bhain selumsa. Is ceap mé ar leid go méid bád sa leis. Is le gur a dul múarm. Oi, Mac, inis de hans. Ma hens le céirt. Fear de choling fin botsín Amadán, bei segus in cechlin. Look, toss am hylín, alright? Tá man na ríide Mac, tí dat in cinnta bhar le doch fatsín bechasad. Bechasad scrutland in warstach ma versin. Tá tú scéal a húr gan na gárna faoi. Chula head go an teirigad sin cruháilach náid cinn teag taige faoi se. Brenna, já me go héimeis nach níar an teada faoi agus ní hir. Ach ní cíal be leis na cholín. Tá cá an mór airigid a géist bych sed. Ach nach fecinn tú go bé sémas a bheith chís leis ar deir hir. A bhuiich loch na cánach machfaoi se. Cechaí me chu scéalachab. Ní an go dís bún bánair. Mar sin éon feicir am go cheatchuid éinteach gan na gárna. Ní insú a hir, ní me se gal séar mocha na si brenna. Chreicean do chlúise agus ná látas bhí a chanéid a glúsin tú me. So, mé deógad? Ní bhaid, gur mad. Ik weet het net. Zo, geef het verder om je naar bed. Had ik me gewekken uit de kerk lopen? Ah, maar ik het toch mee. Dat met jou. Keert hartelijk zo. Brushmen is midderin, ja. Met heen naar de zon.
Potín. Cén fáinne sé deasta chun mar teagaí sé álamach. Cén chuil le potííana. Project, le an cholaiste. Project leon cholaiste. Tá Cíirsteid de Science beagsaigi, Tá sí an réine. No, mar sin é. Nach fáile bin is go bhfuil bar teagaí héna ge réanana. Muite, nó ní bhach. Jeez, ní. Brana, siúr nach cum faoi, fit má bhar cin teile O breanna stóirín mas project allscoile an ní féidir an tibetteachtáil. Breanna masolalas mar sin is táid, bhfuil is a níl duine be beir hiúraí be sin ná sémas ná ríre. Ar dhéann tá chuna san héanaan ar faoistá go má barún sin. Breanna stóirín, tóige meach de fád agus de fábear agus inse me seáte ce le potína dhéanana. Gur míle má Sarah. Rhys ag le ceisís mu héna. Hey. Laat hier hoor. Well, be him scatty, you know. Hey, you're all going to car over that's it. That's all. Tá brown on Robbie. Just car on your old camera ball agus. It's come free. Kick her around so crit. Maar vind je tegen nou, you know. Ni sam geen vader into wig na ruddy sin neger. Maar jy al er is toch, you know. You know, if you care to can door it's not more quid far away to some sale shop. Well, nish jy het sin real lad. Robbie, Keter dan jaar laat gra makes me of imach landy. Ik moet geen uit. No, niet sam just like tash the temple. Wat er bij horror your cosmoit. Hier is er clash. Robbie, near Corkial curry stop lumry of Marzolwitz. Timpish to bhíonn sin a méid. Ní anheart a géin den agin éir. Well, is ook an rud is messa. Tá olcas bás ón. Is messa le mé mar Jack. Nach hoe fás a rud é sin an adháil. Tá sin nádúir is dócha. Nádúra? Well, it's ag Jack faoi an fós. Ceach chuoi me sige. Siún le sugan cábhail se fiú. Sean scoil is ag ríise. Ó sé, agus chula hens gon in seoir se gomsa. Mar an néirí tú ní bhí tú amach. Dír me? Well, ní mór de dír ar hí ríiste agus a ríistelle. Well, in is sin néad. Tá sé éasca goite sin ará. Cén rá eile tá go Tom? Géile?